Oro ang phai sok phaijak chini Killani Baba Goria biya gwnang Kherphang ni kamio ang phai sok phaijak. Oro joto ni tini salo chini Baba Goria bachamani sal hai khe puja ni salo oro joto no chini Baba Goria ni bwsarok, hoda rok ni bwsarok, oro joto no tini salo phaiwi janja samani phaibai khe keba boli, keba nobi, toma khe janja je chuktwi khe no Baba ni thani o chwng bisi o waisa waisa khe mwtai ni thani o khunui sanjamani phailaio khe tabuk tei bwswng boni swkang puila swkang oro phaiwi chwng oro twi o posa rok no kaham khe suwi no kwthar twi bai suwi no borok oro Kherphang nokhla chini Baba Goria mwtai kotor ni nokhla o thangwi no borok posa barna haini bagwi borok bo kamini phai botrok no chwng puila swkang sinimung nalaigra, puila swkang dara sinimung rwdi. Ang khe no Bama Khapar parani Amar Manik Jamatia. Ani baba khe no Bogla Chaudhary chai thangjak. Jokhon Bagma chini Khapar para o tongphoro, Bogla sa, takpore khe hoda okra je mamani Monindra Mohan Jamatia khe ani da koto sing tongla, boni pini bwsa. Khe ang khe no BSF Border Security Force Jammu Kashmir o tongo. Jammu Kashmir o tongo. Tak suti phaijama ba, waisa pha uro para kwtalo, para kwtal rogo ang sophaijama ya kho. Ang omo hai rogo hom dono khe nugwi khub khusi wng ha. Dhonnobad tak norok Twi channel bai malaiwi. Khuk ani mon khuk ang no nugwi pore ang khuk ani bwkha khatung ha. Boni pore tei hambai khe tei abo tak chwng mwtai khunuwani tak kisa abo khaiwani bagwi tak re abo jak tong tak thangani nai tongjago. Aswk khe ani ang to kok rwngjaliya aswkno ha. Tei ang ma swngnai kho dara thani bo. Jammu Kashmir lo nwng thangwi oro twma rok khai, bono puila bono bo sai rwgwi. BSF, BSF, aro Pakistani border o tongo. Ar jaga si tak 2 bosor, age to 6 bosor khai phailangkha. Ani running wngkha 34, 89 o chakri hai thangmani. Oro Belonia o center o ang abo khai thangmani, tak 36 bosor running tak clear wng paila. Tak 35 bosor running mana taksa khai tongjakho, tei 6 bosor ani service tongjakho, 6 bosor. Boni pore tak Punjab Gurdaspur o tak sok phainai tak July mase o khaino. Belai kaham kok sebuk khai tongmani bagwi. Sebuk khai. Belai no kaham kok. Selai bo tongkha, haba tabo khe phaisinai tei 3 bosor swk khe phainai asa khai tongo Baba Goria rokno, ba ma Songotora rokno asirbad abo ma sanjaga kaham kwrwng tongjaga tei 3 bosor jora. Ani chwrai rok bo kaijaya kho ba. Abo ma nok rojak maya kha ba. Hingkhe tini oro nirok Baba ni thani o phaiwi nirok mwtai khunai phailai nirok family kaisa de phailai. Ani khe no, borok khe miya phano mela nai thang laila ha. Hingkhe ang to kwpal hamjajaya ba, ani bwhwi khe no 2020 bo, bo mwtai khai thangjala ha. Thwi thangjala ha, yakai thangla ha, ta o ha no yakawi thang paijala ha bo. Salsa, salsa to ma thanglai. Joto ma thanglaina. Hingkhe dara thani teibo ang ma swng sinai, tini nwng oro mwtai khunumani phaimani loge bo nini boli rok sar tong? Ani boli kwrwi, ani dada ni boli tongo, hingkhe tak twi tukuk rogwi tak ule iko uro jaga khajak, bo twi tukugo thang tongo, tak sok phaiya kong tongo, bo khe TSR khai tongkha, hingkhe bono ano call khai ola, hingkhe bono khe naising di hingkhe ba, bo bai baksa thangani bagwi tak twi rok tukuk ro, tak khe twi tukuk sok phaijaya kho ka, bo khe no. Musan bupha, bono Anil Kishore ka, bo khe TSR khai tongnai. Tei kaisa ma swng sinai, chini Baba Goria taklai to takhuk ni ma lailainai na. Amarpur Soktima kami, borom gwnang Kherphang Biyakwrwi ni borom bono oro Goya Poda Jamatia nokhla o taklai bisio 12 bosor por ma lailainai. Hingkhe jotono o salno naisinglaijak. Aphuru nwng o chini Baba Goria malai phuru thangsa khe bwta phuru malai phuru nwng thangnai de? Asa khai tongo, khna soni rok de lama mano nahi malai bani. 12 bosor por se malai hi, sele khnai tongma ba, mota bo phai malai asa khai tongo, thangma nahi. Borok malai bani, Songtrang kami bai Athrobola tongphuru borok malai le. Ba, hingkhe tak ayang Susima kami di borok malai mani bo, ang thangmani asa khai tongjaka. Hingkhe takhuk tei bukhuk song, ang oro phaiwi chini dada bai, chini takhuk bukhuk bai, ang teibo kok salainai haini bagwi dada no srai srai khe bo ano sai khwnamani bagwi bono ang hambai, tei bono ang khulumwi yapharo, teibo oro phainai Baba ni thani o phaiwi khunu phainai tongnai chini takhuk bukhuk Baba Goria ni bwsarok bai ang teibo koklam sapinai takhuk bukhuk song nirok nai tongdi, teibo ang nirokno mangpili phunuknai. Nirok nai tongmani bagwi nirokno hambai, teisa nirokno jotono khulumkha, Joi Baba Goria. buisuni phaimani salo, kwthar buisuni phaimani salo, kwthar buisuni phaimani salo, babani osal phaima jora, babani osal phaima jora. Bisi o waisa hachal sapha, takhuk bukhuk bai malai rwnai nwngsi. Bisi o waisa hachal sapha, takhuk bukhuk bai malai rwnai nwngsi. Kwthar buisuni phaimani salo, kwthar buisuni phaimani salo, babani osal phaima jora, babani osal phaima jora. Baba oi baba, baisi puilani. Baba oi baba, bisi puilani. Jora no mwchang rwui nwngle, jora no mwchang rwui nwngle. Kwthar buisuni phaimani salo, kwthar buisuni phaimani salo, babani osal phaima jora, babani osal phaima jora, babani osal phaima jora. Bo hodano 500 taka donation khaikha. Belai hambai boni bwkha kaham, bwkha kuar, bwkha hamjakmung gwnang, boni o bwkha kaham, kha kuar. Belai no